Revelashon diesinku, Shete angel ku shete plaga. I mi a mira un otro siñal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabatin shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Mi a mira loke tabata parse un laman di glas mesklá ku kandela, i esnan ku a sali viktorioso riba e bestia i riba su imágen i riba e number di su nòmber, pará riba e laman di glas, ku arpanan ku Dios a duna nan. I nan a kanta e kantika di Moises, e sirbidó di Dios, i e kantika di e Lamchi, bisando, Grandi i maravioso bo obranan ta, o Señor Dios Todopoderoso, hustu i berdadero bo kamindanan ta. Abo, Rei di e nashonnan, ken lo no teme, o Señor, i glorifiká bo nòmber? Pasobra abo so ta santu. Pasobra tur e nashonnan lo bin i adorá bo dilanti, pasobra bo obranan hustu a wòrdu revelá. Despues di e kosnan aki mi a wak, i e tèmpel di e tabernakel di Testimonio den shelu a wòrdu habrí. I e shete angelnan ku tabata tin e shete plaganan a sali for di e tèmpel bistí na lino, limpi i briyanti, i ku nan pechu fahá ku un faha di oro. I un di e kuater kriaturanan bibu a duna e shete angel shete kòmchi di oro yen di e furia di Dios, kende ta biba pa semper i semper. I e tèmpel a yena ku huma pa motibu di e gloria di Dios i pa i pa motibu di su poder. I ningun hende no por a drenta e tèmpel te ora ku e shete plaganan di e shete angelnan a keda kumplí.